Kase constituency ya Kitutu Chache South Ase County ya Kisii asaba menyikorwa ase kinyorukia bokeabu besokiri nako tago kigwa n'ibintu bigenda kandi kwa chinse mecho niga magega yensemo yabasaye wesokia nakubayibera chiwa estimate kirere wikraboni gabalege sunteime asbalirire company ya KPLC wesokia nakubera ne estima yabo iri niko gendera na negas cyabo ikigane estima iriyo gokoreka chinga kechecho ningo kumanya muri kwito dipo nasanya niga yasokia senchera menekima kotwariganira robot rwa senchera yobwikirano Imeje kenyorokia mwabaga kaboke abuyi ekike gotukemeye sublocation yaraganga imeje gwadi ya Bogusero bamenye benseme yweni gobono bayichanerete egekora kyoboyi bigwechi wa chestima engana bono yabayirire barabuko bayimeje gesunte nabayigogotenenia obunchurire bwabo ikene kenyorokia mwabaga kebwate kaine gana boke abwengima omochando twarorira monene litukeria aregeria Jumapili maambie kirtoko boka kwenda masaba yeke mambi tukanyora ngestima igebutoire abaibie bachete gutuko bakaire miranda yabekire gagweta anene mono chi suspect tugukagera mono nande tigatotebe n'abakenya power abanyene tikiagara banyorire report mbaracha batotebi ndikegenderete na inchebu na mondo che gatinkonyara kolino motoyo kaributi 40 gochigoro ndine na bikoro tebi pakangikere se kabekire abaibatu baturuze chiwa ya gastima bairire Wana tureke misiga tukorera serikali yatubwatsi tororo abayiya usento banyore tureke sunta kabisa bana baito bano turiko batuma gase skuru tinganero edukanero bono ege sunta gero tuwabo iriko batuma goikatuba kobe okubura gwestima chinse mecho nigobona bamenyi abwe babere bakomenyera ubobo bonene engana bone benderete gusigeta ebikora byobosaria anene asekegorie geke Mona se serikali yimaba kurukanga bottom up tigabarigere mono batokonye kiagara abana bono nko babara basalia gwetani kiagara right ekere bachiroche mbali kominyoka nkwe ba kuwabo lakini bono bunege sunteka endret no echinka cheito tayari twasinyiru bunenchira toko so akogora chitaye kiagara konyo twanalire stima mbarabare nekinyorekyo abantu bakageire koba abakenya power nigo baiche chinse mecho na kuira chiwaya kurwimete igoro engana bono ebatikete na mabolia mange bono ntumanyitika na kwetanga kagenda ruranga kuri wekingo kanimba atabongo ngo chibocha nkanyarwa rusike ntikibaire bono kubura rinde mbara barushibikiga kayora baira bono ntwamanyu muntu wirete ngo cyo kubolia tokunganga basi moranga bagenda kuko ngo tiraniro gikirurite ni ruraiga kiruribere akakasi nini nenene ngo uwo morero nande ngwakanirande tari obosangire ngwakanira turi tukajiko bakani tiga gake tusiyo morero tigatwakana muri gwakana ngabatega yoje ndari gwakana umwako ndo ninga kandi umudinye na tenda akana bakamanya kubata neki bakacha bakamoino bakalumwana bakana moyo bakalumoyo bagacha andi bakana gocho bakamanya kalusika morero ebi cyanga mbigwaka ikana macheso baukwana bagacha liyo kumwe baje tukochakira kuruseri kurwa ogenda kana bakabwana mu okubolia kwabo guchese serikali amunekyo mbekerigetenete muri rugia Kenya Power no kuigwekerero kyabo kwango yamanganaywe iri banyare kubwatoko bokonye guchese chinsemecho nyoba gwanje tugatorani liyo muri ndiri kumina muri ndino muri tukage tuyandeliku kyano akona tokorora twanalire hari uje ujago gore kebe yabono nobokon twaika mangana se obisi ya KPLC lakini turanyura bokonye bonde twasabire ga serikali mutubwatsi tumumenye kengane tumanya abibi bangu tusumbua twabirike suntemano giko ripoteria egetasenikia obwanchete kya gatembe literane nkoro kwa Dipon Asanya